Nekkni necfa-d iseggasen-nni n 70, aṭas dagi i nezdeɣ Larebɛa n At Yiraten, sɛan tiferkiwin, les iriz, mi znuzun, ttawin-d aṭas n tedrimt, d ayen i ten-iɛawnen i wakka ad bnun ixxamen, d ayen i ten-iɛawnen i wakka ad zewǧen, i wakka ad zewǧen i warraw-nsen, i wakka ad zewǧen i yessi-nsen, yettsemma la plus-value, ayen umi qqaren s trumit, meqqret di lɣella-agi neɣ di tfellaḥt-agi n ḥebb lemluk. La récolte useggas-agi, ɣef wacu ur telli ara? Ssebba, bon, niqal ajeǧǧig yella, turew lfakya, mais ssebba d buseṭṭaf, mu qqaren buseṭṭaf. Yekkat ccɣel lehwa, ccɣel lehwa d tarqaqt. Donc, sinna, asmi d-yeɣli wagi, imasakr akk ama d ifer, ama d aɛeqqa. Donc, lɣella après teɣli-d weḥd-s, weḥd-s. Donc, parce que, en général, les cerises iḥemmel ara ayen buseṭṭaf-agi neɣ abruri. Iḥemmel lḥamu. Bac ad tili la réussite, ilaq ad tili lḥamu. Dès qu'ad yili ubruri, neɣ buseṭṭaf, neɣ asemmiḍ, yeɣli. Yernu traité neɣ qqim. Malgré ad tsulfatiḍ, mais ma yeɣli-d ubruri, ḥaca rwaḥ ara iruḥ. Donc, aseggas-agi, ssebba-ines d buseṭṭaf, abruri ulaḥedd aseggas-agi. Donc, ssebba-ines d buseṭṭaf i d-yesseɣlin. Donc, wagi la maladie, tagi la maladie, waḍa kas-ixdem akka, ineqqer akk. Donc, même lḥebb-nni ineqqer-it, même ifer yedda. Donc, ixeddem le massacre. Maladie, enfin, mačči d abruri wagi, hein. La maladie d-iwten d buseṭṭaf, i s-qqaren akka s teqbaylit, qqaren-as buseṭṭaf. Bon, ttjur-agi tettwaliḍ akka dagi, tagi xaṭer meqqrit. Donc, d amɣar n baba i tt-iẓẓan. Ça fait les années 65, 66. Ttakent-d, mulac, mulac, aseggas deg ur d-fkint ara xemsa setta ikuja i yiwet. Aqenṭar-agi han yella. Aseggas-agi, ulac maḍi. Nul. Ula d aɛeqqa i wexxam, akka t-neɛreḍ ula ḥedd. Donc, ala, fecleɣ, nekkin ur fecleɣ ara. Même c'est-à-dire nekk lexla-agi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mačči xeddmeɣ-t kan bac kan ad zzenzeɣ les cerises-agi. Xeddmeɣ-t même akka, pour le plaisir, d ayla n lejdud. Donc, zik-nni lwaldin-iw xeddmen-t. Nekkini daɣen ilaq ad kemmleɣ ad xedmeɣ. Yefka-d neɣ ur d-yefki ara, nekk toujours ad xedmeɣ. Chaque année, yefka-d neɣ ur d-yefki ara, nekk ad xedmeɣ. Yella yurew, ssebba-agi d le mauvais temps-agi i t-yesseɣlin. Tili la fête des cerises, chaque année, aql-i nekk chaque année ttawiɣ la fête des cerises, ttawiɣ les prix, enfin. Donc, aseggas-agi, mačči ḥaca ar ɣur-i kan, c'est partout. Amek ara qḍan ɣef lehlakat-agi useklu-agi n ḥebb lemluk, mi qqaren le capnode, amek ara qḍan fell-as bla ma sxedmen ddwa. Ala xaṭer daɣen ddwa-agi s lketṛa ur d-yettawi ara ala ayen yelhan, yettawi-d lemḍerra. Tagi d tamezwarut. Tis snat, daɣen ma akken i txedmeḍ, ad truḥeḍ ad teqḍaḍ ɣef ubeɛɛuc-agi deg yiwen umkan kan, ma ad d-iwet waḍu, yettawi abeɛɛuc n umi qqaren le capnode, yettawi-t anda nniḍen. Ihi ma yili i txedmeḍ, ad truḥeḍ ad tesseḥluḍ lexla-nni-inek neɣ taferka-nni-inek s ddwa-agi, ça ne suffit pas. Ma yella ur nexdim ara un traitement à grande échelle, abeɛɛuc-agi ad t-mazal. Dɣa aseggas-agi, seg useggas-agi ara yebdu, lukan d iseggasen i d-iteddun, tella la conservation des forêts n Tizi Wezzu, wigad yettḥaraben ɣef leɣwabi, xedmen-d yiwen programme, yiwen wahil d ameqqran, wayen umi qqaren PPDRI. PPDRI-agi ad yili yeɛna kan aseklu-agi n les cerises. C'est un PPDRI spécial cerisier, dɣa d ddewla ara d-yefken tadrimt i yifellaḥen-agi, i wakken ad qḍan ɣef ubeɛɛuc-agi, d tamezwarut, i wakken ad qelɛen akk les cerises-nni iqdimen, i wakken i daɣen ad ẓẓun wiyaḍ. Ma yella ur nexdim ara akkagi, abeɛɛuc-agi ad t-mazal ad yettezzi kan ad itenneḍ, amzun ur nexdim acemmek. Umeɛna i wakken ad nwali lɣella, ilaq-aɣ waḥed 10 snin bac ad d-tuɣal lɣella n zik di Larebɛa n At Yiraten. U nekkni d ayagi nettmenni, u aql-aɣ la nxeddem ɣef wayagi. Dɣa dagi Larebɛa n At Yiraten, imi aselway n tɣiwant, wid i d-iɛreḍ akk ar dagi ass-agi-na, yella dɣa yiwen i nettɛuzzu aṭas, mi ara d-teḍher tameɣra, yeɛni n Ḥebb Lemluk, Larebɛa n At Yiraten, dɣa ad uɣaleɣ ɣer iseggasen-nni n 73, 74, dɣa widak i tt-ittcebbiḥen akkenni, widak i s-ittakken akkenni, yeɛni, akken neqqar daymen, lmelḥ mi ara yili akken di seksu, yerna-yas lbenna. Wagi Lewnis Ayt Mangellat, dɣa ass-agi i iḥeḍren, daymen yettruḥu-d, yettarra-d tiɣri i tmeɣra-agi-na, Larebɛa n At Yiraten, tameɣra n Ḥebb Lemluk. Lewnis Ayt Mangellat, ad ak-d-iniɣ ula d keččini merḥba yes-k, daymen tettarraḍ tiɣri, anda k-d-nsawel tettiliḍ akid-neɣ. Mebla ccek ad d-tehḍreḍ, yeɛni, tameɣra-agi-na, amek i tt-twalaḍ, neɣ bɣiɣ ad k-rreɣ ciṭuḥ ar iseggasen-nni n 73, 74, anda akkenni, akken i qqaren, yesker uɣebbar deg waluḍ. Merḥba yes-k a Lewnis. Yes-k yerḥeb lxir. Tameɣra-agi yettsemma d ttiɛad i d-yuɣalen kul seggas, nettɛaraḍ amek ur t-nzeggel ara. Mi tenniḍ ɣef 73, 74, yettsemma d lweqt nniḍen. D lweqt nniḍen, ass-agi yettsemma d yiwet tmeɣra i d-yettilin s ṣṣifa nniḍen. S ṣṣifa nniḍen. U nezmer ad d-nini ayen i yeḍran di 74-nni, d ayen i d-yessawḍen almi tuɣal tmeɣra-agi ɣef ṣṣifa n tura. U d ayen i yessefraḥen, axaṭer yettsemma ass-nni d lweqt weḥd-s, ass-agi d lweqt nniḍen. Ɣas ma yella lexṣaṣ deg wayen nniḍen, deg wayen ifi i yexdem umdan i wakken ad naweḍ ɣer tlelli am tagi, yettsemma nessaweḍ-itt. Lewnis, ad uɣaleɣ, yeɛni, ad tesmektiḍ, yeɛni, inaẓuren i yettekkin di tmeɣra di tallit-nni, les artistes i yellan di tallit-nni. Les artistes, llan aṭas, dɣa asmi i tekker, cfiɣ yella Ḥasan Ɛebbasi ur d-iɛedda ara, xaṭer yettsemma ɛeddaɣ-d kan, dɣa tekker. Agad i d-iɛeddan uqbel, llan wagad i d-icnan s taɛrabt, am Caɛu. Aṭas i yellan, ur cfiɣ ara mliḥ, necfa kan i ṭṭrad n wass-n. Lwennas, dɣa ussan-agi kan i d-tuɣaleḍ di tmurt n Fransa, txedmeḍ yiwet n tmeɣra dinna, yeɛni d tameɣra s wazal-ines, yeɛni adra, yeɛni Lwennas amek i tt-iwala tmeɣra-nni, neɣ wi lɣaci i iruḥen akk walan-k, ula d widak akken i daɣen ur k-nwala ara llan dagi, yeɛni ffuden akk walin, acu ara d-yini Lwennas deg wannect-a? I tameɣra igerrzen, igerrzen mliḥ, dɣa akked Dda Akli, Akli Yeḥyaten, nexdem nekk yid-s tameɣra tamenzut di Lzanit. Yeɛǧeb-iyi lḥal amek i teḍra. Nuɣal nɛawed-as. Amer d lebɣi, ayen ilhan yettwaɛawad. Donc nɛawed-as di le Palais des Sports. U nufa-tt d yiwen umkan, d yiwet la salle igerrzen mliḥ. Lɣaci d-yusan, d agad i d-yettseggiɣen tanumi ttasen-d, donc gerrzen aṭas. Tameɣra tgerrez, tgerrez. Atan anebdu, atan yewweḍ-d ula d ilmeẓyen n tmurt n Lezzayer, dagi tuddar akk di tmurt n Lezzayer, ala qqaren, yeɛni, Lwennas ma ɣ-d-iṣiḥ deg unebdu-agi, ma d llint akkagina les tournées neɣ timeɣriwin, akken widak akken ur nruḥ ara ad k-id-walin i Fransa, ad k-walin dagi. Amer d lebɣi. Tura, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ si tura ma ad ilint tmeɣriwin, axaṭer mačči d timeɣriwin i d-ssewjadeɣ nekkini. Kma i d-siwlen les organisations am l'ONCI, dagi di Lezzayer, d nitni i wukud xeddmeɣ aṭas. Ma yella sawlen-iyi-d, nekk aql-i weǧdeɣ. Ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lwennas, tanemmirt d tameqqrant, nessaram-ak ad tawḍeḍ, yeɛni, ar wayen i tessarameḍ, teɣzi n leɛmer, imi d yiwen daymen, yeɛni, ad t-id-iniɣ mebla tuffra, Lwennas Ayt Mangellat, mi t-neḥwaǧ ama s usawaḍ n ṛṛadyu tis snat, ama tettarraḍ-aɣ-id tiɣri, u nessaram, yeɛni, anda ara truḥeḍ, ad teqqimeḍ kan akka, ad teqqimeḍ d ilemẓi akka, u ad teqqimeḍ akka am ujeǧǧig n tefsut. Awal akka n taggara akk i wigi d-iruḥen ad ḥeḍren tameɣra-agi-na n Ḥebb Lemluk. Ad sen-nini mreḥba yes-sen. U mreḥba yes-neɣ yakk. Ncallah mkul aseggas ad tettgerriz akkagi, u ad tettqerrib ar zdat. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lwennas.